but de l'association Div-Par-Oura, ça va être de réimplanter des races anciennes et colorées qui ont disparu au profit de races plus prolifiques et plus performantes. Ça va être aussi de répondre à un défi de société, parce que c'est vrai que la production française, ces dernières années, elle n'a pas su monter en gamme. On est resté cloîtré sur une production de 6 mois d'âge et en bâtiment fermé. Finalement, le défi de l'association, ça va être de concilier deux objectifs, que sont la sauvegarde d'un patrimoine génétique et le développement d'une production de porc haut de gamme. Les objectifs de l'association sont porteurs et en phase avec les attentes sociétales d'aujourd'hui, puisque les consommateurs aspirent à consommer moins de viande, mais de meilleure qualité. Le but n'est finalement pas de chercher la prolificité, mais plutôt la qualité de carcasse. Et ce qui va faire la saveur du produit, ça va être la tendreté de la viande, le grain intermusculaire et le persillé. Et en vendant une production haut de gamme, on va aussi pouvoir vendre du classique, et ça va permettre de à la fois redresser la production française, mais aussi la tirer vers le haut. Donc il y a besoin d'un support quand même, ou d'une association comme celle-ci pour lancer une production telle que celle-ci en plein. Les chambres d'agriculture aujourd'hui sont incapables de donner un chiffrage en porc plein air puisqu'il n'en existe point. Donc tout le travail qui a été fait par Pierre, en l'occurrence auparavant, qui nous a été apporté, nous a grandement aidé. On n'aurait même pas été suivi par les banques si on n'avait pas eu ce soutien-là. Les ports en liberté, c'est du plein air intégral avec une cabane, au moins qu'ils aient un local, un lieu sec pour pouvoir se reposer et quand il pleut, le brouillard chez nous en Bresse aussi. Et l'objectif, c'est 10 porcs à l'hectare, voilà, par rapport au chargement, par rapport aux sanitaires et par rapport aux ressources aussi qui sont en place, qu'ils puissent trouver quand même des ressources naturelles. En l'occurrence, chez moi, c'est de l'herbe. Pour ceux qui ont des bois, ça sera des glands. C'est de revenir pas trop tôt sur les parcs non plus sur le plan sanitaire. 2 à 3 mois, ça serait l'idéal. On a un retour sur investissement assez rapide, un peu moins de 4 ans pour la partie matérielle. Le risque, il est quand même minime parce que avec le capital cheptel qu'on a dans les parcs aujourd'hui et la valeur du kilo, je dirais qu'on ne prend pas trop de risques. L'astreinte y est beaucoup moins importante. En l'occurrence, moi je le nourris une fois par jour. Ils sont rationnés mais nourris une fois par jour. De la surveillance évidemment pour les maladies, on parlait des nuisibles aussi tout à l'heure. Donc évidemment que dans l'idéal, il faut être sur place ou à proximité. Ce mode d'élevage-là, je ne reviendrai pas en arrière. Quand on voit les animaux dans les parcs, le bien-être qu'il y a, et forcément que s'ils sont bien, ça peut être que bon. 250 animaux, voilà, ça fait 169 kg carcasse de moyenne à la sortie, à 320 jours d'engraissement. Une cabane qui coûte pas très cher, pas excessivement cher. Certes, il y a des clôtures qui sont pour la norme par rapport au sudé, par rapport au sanglier, mais une fois que c'est en place pour longtemps. Le temps de travail, quand même, on en a parlé aussi. Et pas de plan de fumure si on respecte le chargement, pas de plan d'épandage. Donc en mécanisation, c'est un système qui est très light. Le phyto que j'utilise, comme je disais, c'est sous les clôtures. C'est 4 litres de glyphosate à l'année pour faire 2 km 600 de clôture, je crois. Ça sera un progrès sur le plan carbone. La production de lisier, parce que les éjections c'est au quotidien réparties sur des parcelles, donc zéro pollution pratiquement. Hein. On enlève de la mécanisation totale et puis on apporte en fait un animal qui va se nourrir de surface qui souvent était inculte pour l'alimentation humaine. Les races utilisées ont déjà été sélectionnées. Le travail de l'association, ça va finalement être d'affiner les critères de sélection et en particulier ceux qui jouent sur la qualité gustative de la viande afin de l'améliorer. On est parti sur du duroc parce que, on me l'avait conseillé de par sa viande persillée, sa rusticité. Un taux de mortalité assez faible, oui, un 7 jusqu'à présent sur ce qui est sorti. Ouais. Plus un animal, c'est vrai, il va croître lentement, plus son coût de revient va être important au kilo. Donc le bon compromis, c'est de rechercher des races qui ont existé, mais qui ont des développements plus raisonnables, sans avoir trop de gras. Elles sont pas fades, elles sont pas
orangées, elles sont vraiment rouges, on dirait presque du boeuf. Ce qui fait la qualité d'une viande, c'est l'âge, et puis après, c'est aussi la locomotion. Gustativement, il n'y a rien à voir avec un porc de 5-6 mois. C'est des porcs qui ont 12 mois quand ils sont abattus. Et la couleur de la viande n'est pas du tout la même, le gras n'est pas du tout le même. Toutes les personnes à qui j'en ai remis m'ont dit pour rien au monde on reviendra en arrière, on fera marche arrière. Ceux qui en ont goûté sont convaincus. Le porc plein air, c'est là qu'on peut faire un produit de qualité différent, qui a un coût différent, c'est évident, puisque actuellement on voit dans les grandes surfaces tous les produits espagnols qui sont valorisés sous barquette, sous vide, comme le pâte negro, le serrano. On n'a pas de produits français qui sont là pour concurrencer, mais ça intéresse beaucoup de restaurateurs de très haut de gamme, parce qu'ils vont pouvoir servir un menu avec du porc. Et aujourd'hui, on a des charcutiers, des salaisonniers qui croient vraiment au projet, parce que ça apporte une autre image de la production. Et surtout, le point fort de la démarche qui est un peu nouveau, c'est qu'on aura un prix garanti, parce qu'il y aura un contrat tripartite avec le salaisonnier, où l'éleveur qui investit, il est sûr d'être payé à un prix qui sera indexé sur le coût d'aliment, ça c'est nouveau aussi, et avec un salaisonnier qui est en France pour avoir ce produit.